Moin, leve Lüüd. Ik bün weer de Harm. So, hier op Feld 32 weer. So, wi fertig mit Döschen. Eerstmal. Dat Getriede heff ik ok al wegfohren. De Hänger weer, glööv ik, noch 60 % vull. Oder wat? Oh Mann, ey. Hoffentlich höört ji dat ja nich, wat ik hier von mi geev. Un jetzt wullen wi us hier dat Feld 24 vörnehmen. Dat maak ik aver kien Vörgewende, dat laat ik hum so afknuttern. So. Oh, is he fertig? Is he fertig? Tatsächlich, he is fertig. Ja, dor hebbt wi al een Feld an Arbeit. Na, Gott sei Dank. So, denn. Ik mutt allerdings seggen, wat ik nich richtig von den Hölper finn, dat he, wenn he sien Tuun Acker fertig hett, Handbremse antreckt, ofschaltet un na Huus hen geiht. Dat kann ja nu nich, dor achtern wull ik hen. Dor maakt wi ok noch Röven von. Dat kann ja egentlich nich wesen, ne? So, laat wi mal, fangen wi hier mal dit Siet an, denn arbeidt wi nu noch. So. Fünf. Ach, weer ja noch drin, ik Dussel. Un los geiht't. So, denn hebbt wi al twee Feller mit Röven. Dor mutt ik mi noch üm kümmern. Wat kost denn egentlich so'n Rübenernte? Kann ik mi dat överhaupt leisten? 17.000, un wenn wi den Lüttjen nehmt, 88.000. Dat köönt wi us leisten. Wi doot us bloots vörher nix anners kopen. Markt ji dat, wenn ik segg, ik will Dings hier, denn bloots böken. 98, ik bruuk 105.000 bruuk ik för Dings, för de Röveree hier. Aha. Goot, aver dat kriegt wi denn woll hen. Hoop ik. So, hier geiht't wieder. C, 3 un Heido. Oh, Bodden blieven. Ja, wenn wi dissen Ladewagen hier vull hebbt, denn is de Futtermischanlage dran. Ik weet noch gor nich, wo ik de henstellen sall. De mutt ja egentlich günstig. An'n besten mit en 20 Meter langet Rohr, dat de dat direkt in de Schüür kippt. Fertig? Ja, reicht. Reicht. Doch, okay. Ja, dat weer ja optimal, ne? 20 Meter lange Schüür. Wenn de Hölper dor achtern fertig is, denn kann de hier foortgrubbern. Genau. So wird's gemacht. So steht's geschrieben und so wird's geschehen. Güstern heff ik hier en Angebot in Huus hatt von hier, Internet över Satellit. Ik segg et di, de wullen di so afzocken. Zwar nich so leep wie T-Online. T-Online wull ja, glööv ik, för 10 Gigabyte 40 Euro. Ik weet dat ehrlich geseggt gor nich mehr. Ik segg dor jetzt eenfach so Summen. Un de weren ungefähr, de Firma weer ungefähr, ja, ik meen ungefähr de Hälfte wull de. Dat kannst du vergeten, ne? Ik wull ja so geerne noch hier na Kabel Düütschland hen. Aver ik hebb hier keen Kabel. Dat geiht mi ja so mächtig op den Sack, ne? Ik bruuk ja, ik glööv, ik hebb ja mal vertellt, ik bruuk ja 5 Stünnen, bit ik een so'n Video hoochladen hebb. Ik do dat ja immer nachts, wenn ik slaap un wenn ik arbeide. Also twee Videos pro Dag kann ik mi erloven. Un wenn ik mal op Tour gah, denn do ik villicht ok mal, weet ik noch nich. Ik hebb de ja sonst ok immer eerst as privat hoochladen un denn anschließend veröffentlicht. Dat maak ik jetzt nich mehr. Dit maak ik jetzt nich mehr. Jetzt warrt de hoochladen un direkt veröffentlicht. Also wunnert jo nich, wenn manchmal en Film nachts veröffentlicht warrt. Oh, stopp. Ik mutt even na mien Döschkasten hen. Dat is so beabsichtigt, wenn ik de nachts hoochladen do. Dat kann also mal passeren, wenn ik de denn üm 10 oder üm 11, wenn ik op Bedde gah, de Upload starte, denn warrt de nachts üm 3 veröffentlicht, aver ik glööv, dat is ok, ja, dat stöört ok nüms, ne? Hauptsaak, de worrn veröffentlicht. Nee, vorwärts fohren. Ja, noch mal wat hier in de Eck. Oh, oh. 47 % hett de eerste. De lett ja alles, wenn de vull is, ne? De is ok flietig. De geiht wieder. So, ik hebb em. Oh, oh. Wenn dat man jetzt alles goot gahn is. Ik hebb jetzt eerst en ganz dovet Geföhl bi mi. Ik will mal even. Stopp mal even. So, jetzt nich verschrecken. Wi seht us foorts. Ik hebb en ganz dovet Geföhl. Villicht hebb ik ja Glück hatt un dat is goot gahn. So, ik maak jetzt mal even Fenster open. Moin, leve Lüüd. Ik bün weer de Arm. So, ik bün mit de Ladewagen bi mien Hoff ankamen. Ik harr, aver ik mutt ehrlich seggen, hett ok, so. Ach, ok ganz fein stuur dor. Funktioneert, Gott sei Dank. Worüm ik dat jetzt daan hebb? Ja, ik doch, ik harr mien Klinkenstecker ruttrocken. Dor will ik mi doch so 'ne Sicherung anmaken. Oh Gott, jetzt krieg ik hier ok keen Anloop. Nee. Moment, mutt ik mal torügge. Bietjen rückwärts fohren. So. Un jetzt? Nee. Dat is ja komisch. Dit is ja scheiße. Na kumm. Ritum, ritum, du schaffst dat. Na, kumm her. Ja. He is doch eerst 72 % vull. Hol ik hier doch en Trecker mit mehr PS, wa? Tatsächlich. Na kumm. Heff ik weer en Fehlkoop maakt. Dat kann ik ja meist af, ne? Aver ik doch woll, dat de dat woll rett. Ja, hier ganz, ganz sauber. Wenn ik jetzt dat Pickup noch in Dull maak, ik glööv, denn weer dat noch optimaler, wa? Ja. Oh. Dor achtern is de Döschkasten fliedig. Oh, vull de Tegendropen. Scheiße. Ja. Ja, un in den nächsten Deel heff ik mi so dacht, bauen wi mal usen Futtermischer op. Dor mööt wi aver eerst kieken, wo överhaupt hen. Ik weet ehrlich geseggt noch nich, wo. So, nu warrt foort interessant. Rünner geiht dat ja zügig. Ik will jetzt foort so hooch hier. Oh, hier geiht ja noch. Na, kumm, ah, hier. Ja. Geil. Schiete, Schiete, Schiete. Hier, ah, guck ik mal röver. Ja, so, un is weer so wiet. Un wenn ji nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes oder Harm, wat is dor denn weer maakt, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Bit denn. Winke.